Tahu gak sih guys? Seorang pengendara merekam aksi tornado yang sangat mengerikan. Tornado itu pun merusak semua benda yang dilaluinya, material-material pun berterbangan ke sana kemari, tanpa memerhatikan kondisi di sekitarnya, sampai-sampai keluar aliran listrik seperti petir dari salah satu kabel pada tiang. Lalu tornado itu perlahan demi perlahan hilang. Kalau kalian berada di situ, merekamnya atau menjauh dari tempat kejadian, bagaimana pendapat kalian? Komen di kolom komentar. Jangan lupa subscribe supaya gak ketinggalan video mengerikan lainnya.